Karibu mwami moyo kwanje, karibu mwami. Asante sana muluya wanje muyanzo uyenzanga Western Nyota TV TV yeru yako yanza ya kunyolanga muri kuba Nyasaye kunyolanga mama kuba malai kahole hanga mushibala kahole hanga mpaka matala kiruka Western unundi Bishop Patrick Shitika mwimiri kanisa la Upper Milele Ministry na hukaribisha ube unyala hulonda milwazo kanje ku TV yeru Western Nyota TV unanyola shabuli Jumatatu saa 1 kutoka saa 1:30 ukaribishanga wiza kusangari kubali Nyasaye kwekema kuba Nyasaye ma kutsakira kukula muliso moyo kwanje, karibu mwami. Mundu ndaka kusheritsa ubanuli hosi mwami Yesu itsominywe Nyasaye no mulai Nyasaye no shirenda Nyasaye no itsimbabasi khulitsimbabazi tsetse khuli moyo khulitsimbabazi tsetse khusangalanga khulitsimbabazi tsetse khuherana ngachira bulaliri wewe uli mu studio ni Bishop Patrick Shitika ndulaitirichi Nyasaye ni mulai akhwimiranga shabuli nyanga wakho studio ya Western Nyota TV kunyala kutuha munzu yoyo anomba hosi ubanwenzanga TV shikira ndi khali TV nutanda wakhandolita wakhamanyitawe khandi shwakhamolome nomba shwakhasangi niwe muri kuba Nyasaye ta khondi itsominyanga Nyasaye khuwa platform inomba TV yerwinu ya Western Nyota TV Nyasaye bakase Nyasaye balinde akase bimiri bosi ba Western Nyota TV khuwa buyangu kuba kunyala kuitsa mu studio muno kuirwatsa likuba Nyasaye na Nyasaye alitsana mahuba malai manyihe kaya nyanga bana bebe banyolanga Nyasaye alitsanende tsingana kanitsindai tiene khumwana umundu khali niba khuli nubutinyu bwanundina bwa khubiramu khali niba khuli nende machirizo lukanuka khubiranga mu denyanga khusubiritsa ndi mwana wa Nyasaye khusubiritsa ndi muyanzo wa Nyasaye dina Nyasaye ashiriala na khutse Nyasaye ashiriala niwe Nyasaye ashikuyanzi Nyasaye sharina khole khatawo Nyasaye uliho Nyasaye uliho Nyasaye ulibaho lira lelye ni Yesu Kristo shikira nuso mu kitabu cha Ufunuo ne Yesu na balanga ne yasinzwa na kandi ali moyo shikira kumanyibule gwene ndina Yesu yachimirwa yateswa yabambwa yirwa yahutsa yachingwa mbirikwe kwatse kwabikwa mushirindwa na nali mushirindongo ya makandi nisimuka litukuli yakabaka ma ali moyo kubera mutsubunyali wa Roho Mtakatifu chira litukuli ya Pentekote nutse munzu ya balanga nga munzu yikulu bandu balimu ekibebe mama banyola tsingulu tsa Roho Mtakatifu na tsingulu tsa Roho Mtakatifu tsienetso netso tshikuimiriranga mpaka hutuha nundina muli laka likhulu kholi nende malaika Nyasaye rumanga malaika khali nuenza Abrahamu khole Nyasaye molomere yali malaika anaho bandi Nyasaye molomanga sauti yeye ne bahuli sauti Nyasaye lakini mbunyehe Nyasaye yahumiranga malaika tsingerosi nebitsanga bakhole report lakini undina muluya wanje nuenza dispensation ya kholi musayi nomba limenyele khumenye musayi malaika baliho tawe khanuwa lulinda malaika yitsanga umunyola tawe khoni wenyanga unyole communication nomba wenyanga unyole mawasiliano khutula ku Nyasaye khutukha ubeni wanyola roho wewe shira roho kwa Nyasaye neko kubukula buyangu wa malaika yani Nyasaye yakukula buyangu wena barumikhe benabo malaika tsingero sibaka lo ikulu bakolangi kasi ye mwikulu lakini hasianu roho kwekwe kwa mnyano kwiha litukule Pentekote nukwizula mbando bebe na naba bora ni ahadi nomba nililakano nomba nililaka nomba yani ni promise yani abaha nina
alakhabahe Roho Mtakatifu mutsinga tsoko mariha Roho Mtakatifu kwenu kunako kuimiranga na evanjeli wala mshitapsha Yohana kana shina ina ndina Nyasaye ni roho na yabo bose bamwitsominyanga khutba oyera kumwitsominya nomba kumurumikira nomba kumusala mu roho nende watoto roho ne Nyasaye khulunyola nga roho kwa Nyasaye nukwiha mwiwe ubetsanga wakanyola tsingulu tse Nyasaye na Nyasaye betsanga nali mwiwe amenyi mwiwe sasa na ichireka evanjeli walanga nina oyuli mwiwe ni mukhongo saidi khubiritsa oyuli mushibala khunwanyola roho kwa Nyasaye uli nende Nyasaye na Nyasaye mwenoyo newitsa khukhunura khulwe Yesu yabora bekibe mushitapsha Yohana dina nzanga khubarumira Roho Mtakatifu na roho kwenoko kulitsa khubakhunulira kulitsa kubabolera makhuba kulitsa kubacheritsa niba atali yitsanga tichira kulitsa kubabora makhuba kitsanga makhuba kaliho na makhuba kabira roho kunyala khukumbusha roho kunyala khuimira roho kunyala khuirwatsira roho kukusaliranga khula Paulo walanga mushitabu sha Varumi dina roho kuli mukhutse kusaliranga khalirisala lindi shikira khutse khushuwama nya kusala tawe kusalanga kubola apa yani kutamukanga makhuba kakunya khutse kwene khubula kutamukatawe ndenya kholetsi ipindi amweru wanje ambotso wanje papa wanje mama wanje muya aiwe kola ipindi roho kwa Nyasaye kube nunyala kukunyola nuwakanyola kumukaboko yenu kwa Roho Mtakatifu basi ulaurenya sana molomanga niwe shabulinyanga nuchendanga ulauri sauti ya Nyasaye ulaura nakuboranga likuba fulani 20 raitao likuba fulani liutsitsanga khola hili na kanalio yani ulaura kuro kwa Nyasaye yani kukuongosanga kukukaida mbinu kukubiritsa makhuba lukano yani roho kwa Nyasaye na yeye Nyasaye mwene roho kwenuku lokuli muhutse kukuhunuliranga makhuba manyiri litulindi shiri kusoma shitabuta litukulindi Petro na Yesu namreba bandu babolanga diwina na Petro nabola bandu babola nabeki bandu babolanga uli Elia bandu babolanga uli mu prophet utsa bandu babolanga uli wina lakini abareba bandu babola uli Yohana Mpatizi na nabareba na munye mbolanga diwina na Petro nabola ndina iwe uli Yesu Kristo mwana wa Nyasaye uli moyo na uramuli kwa nambora Petro shikari ni nyama na masai kahuhunulire kata ni roho kwa tata wanje kuli mwikulu ne kuhuhunulira kwa hivyo Roho Mtakatifu numunyola anyala alahuhunulira Roho Mtakatifu alahumanyalisala Roho Mtakatifu lusoma evanjeli alabana kuwetsanga revelation nobody hunula na kumanya mahuba kibisa hikira evanjeli yaandikwa mutsinganu evanjeli yaandikiwa mifano kukenyanga umena Roho Mtakatifu abanyala kuhunulira nuwakasoma evanjeli nunyola nuwele wanga shivanjeli bolanga shikira bandu banyike basoma evanjeli ni basoma kuli gazeti basoma evanjeli ni basoma kuli storybook ni basoma evanjeli ni basoma takuli shitabu shindi lakini ilini likhuba li Nyasaye lili mwoyo evanjeli ni likhuba li Nyasaye lili mwoyo lusomanga ni Nyasaye betsanga nabolanga niwe lokusomanga ni Nyasaye betsanga nabolomanga nakutse kwa hivyo mulio wanje ndenya kuinjira muri likhuba linini na kushiri kusoma tawe kusale Papa ruli mwikulu kuitsominyanga ne kukalotsera luyali shikira likoba lyolyo Nyasaye ngoyelero nyakho kutse kusala akusoma nukusoma mwami wanje kutse kusanga hu numulia wanje muyanzo wowo mwami Nyasaye ube unyala kukhunulira likoba lili bolanga shina ube unyala kukhunulira mwami Nyasaye wenyanga kukhole shina mwami Nyasaye kukhonye mutsingana kani myoyo cheru Roho Mtakatifu ahuhudumie kube kunyala kutukha khusitsa bobo kube kunyala kutukha makhuba koko malai liro litsominywe na liro liri herero yali yakomatisa banga lisubira mulero Kristo mwenye rwale mwikulu amen mulio wanje nenyanga nundi nanzanga kumonoma shinzanga khutala mubanje sana tawe nenyanga kumonoma tsa kumakhuba mukahandi kwa nende nabii Isaya mushitabu sha Isaiah 44 nende nyanga khubikha musingi kwanje nende nyanga khubikha ndenya khupulukha rawe nao ndenyanga khubikha we nao khandi ma nzi khuyerera we nao lobaso lokuranga evanjeli bolandina mwami Nyasaye abolanga nditso minyanga shikira
khanishe buranga tali kuba libolanga mwami nyasaye abolanga ho nenyamanya ka khutsaka umuntu maka ndikosi ni mwami nyasaye abolanga iwe uli khuli mukhali mukumba imba tsinyimbo iwe ushiri khwibula khumwana khekula lwimbo nulanjirira mbuyanzi iwe ushiri khuulilekhahu khuulilakhu isali nayo khwibula shichira iwe mukhali walekhwa ulitsa khwibula bana banyishi khubira woyo umenyanga numusatsa wewe wamuhila. Oh haleluya. Lubasa lokuranga lushitapisha Isaya. Na Isaya yali mundu wa Nyasaye rumikiranga mutsinyanga tsinyire khutukhila bana ba Israeli nukhubabona makhuba khumona makhu Yerusalemu khumona makhu Zayoni khumona makhu bandu benaba nukhubalera shikira Nyasaye yali wabachakula ne bandu bebe khuli tukhuyilini tukhamushitapisha Isaya 54 Isaya bolanga dina mwami Nyasaye bolanga iwe uli khuli mukhali mukumba yani shuli mukumba tala kinu uli khuli mukhali mukumba yimba tsinyimbo. Oh haleluya. Yani mukhali mukumba yimba tsinyimbo oyo mula shindu yimba tsinyimbo oyo nyakhalanga yimba tsinyimbo oyo nilihenda moyo yimba tsinyimbo oyo nilitunya niliberera echira nukhwamanya dina mukhali wosi uli mushibala muno nashiri khwibula mwana tawe amenyanga mutsimuli libuberere amenyanga mulimenya lihenda moyo amenyanga mulimenya likusekererwa nene bandu ndakabona mwilwatsi undi yabo nabo likwa mundu ati bandu babolanga witsa usa khwitsulitsa hango erwicho bakhoyima mukhali mukumba abiriranga makhuba manyihi mukhali mukumba abiriranga manyeko mukhali mukumba asekeritswanga na bashabo henzulo yakhalilwa hana lweli nalo kanga khuli mukumba nashimenyanga n'umundu mukhali washe wabahalikhana naye khwelikana yayenzanga nalira napenina namusekheritsa nambori uli shindu tawe uli shindu utswa yani uli shindu mba ubula mwana wena khwibulira musatsa weru mwana yuli tsaza bindi musatsa weru numwana nuwonyene shumwibulira abana tawe yatsaitsa khulonderanditsa bana yani mukhali mukumba abiriranga minyakhano mukhali mukumba yani malika kaitsula mutsimoni tseshe buli nyanga mukhali mukumba shakonanga tawe mukhali mukumba akonanga nalilanga utumusi nokhulira nokhumona Nyasaye lituushinda lulimbaho mwana lituushinda lwandinyora inda lituushinda lwandinyora mwana lituushinda yandiheritsa khukwehulu iboneko mukhali mukumba n'umundu wamenye n'ububerere nalolekitsa mumuno kwa Isaya nabore mudina munyasaya nabore Isaya bobere mukhali mukumba haranga wimba tsinyimbo. Oh haleluya. Bobere mukhali mukumba haranga usangala. Oh haleluya. Bobere uyumule shindu haranga wimba tsinyimbo. Oh haleluya. Mulio wanje mburitsanga ngoromanya makhobashina kubiranga mu ngoromanya shina shibaragambula mu bwobo ngoromanya ni malika shina kawamenya nulilanga ngoromanya ni shina shuhanga mushuwenyanga Nyasaye kholere nitse kuliya Isaya mbula mu bwobo nakuboranga dina iwe uli khuli mukhali mukumba imba tsinyimbo iwe ushiri khwibula khumwana khekula lwimbo maunanjirire n'ubuyanzi tulamushiberera shumukhali mukumba khanga khwimba lwimbo tulamushibera shumukhali bula khumwana khanga khwimba lwimbo iwe wanyakhana khanga khwimba lwimbo ngono mumanye shikilo shina Nyasaye mbora khumora makhuba kanu dina uranga khwimba lwimbo oyo ubula ikasi khanga khwimba lwimbo mulwimbo lwenulu utsitsanga khutsomi Nyasaye mulwimbo lwenulu utsitsanga khusalitsa Nyasaye rekula lwimbo lukhubona Nyasaye uli mwoyo rekula lwimbo lukhubona Nyasaye uli muno rekula lwimbo lukhubona Nyasaye asante sana Nyasaye khukukholanga ichiri uli Nyasaye watoto
Habalanga ndina iwe ushiri kuhuliraku isali na yuhuimula ichira iwe mukhali walekwa ulitsa kuimula bana banyishi khubira wayo umenyanga n'umusatsa wewe wamwira bakubaka Nyasaye na malayi lira li Yesu litsominyo mulu ya wanje lira li Yesu lihero luyali hoyo muritsanga bakubakana makali bakubakana matinyu bakubakani ka Nyasaye mwene habona mulu basuna bakano habaliri lokabilinina bambalalitsa mahema koko. Oh, hallelujah. Kumenyanga mu bambalalitsa mahema koko, yani kubambalalitsa mahema nukubona ndina bambalalitsa lisubira lyolyo ichira mahuba kitsanga hora kambula mugobo ni mahuba makali mno gushira mahuba kitsanga hora kabigobiro birori khitsome Nyasaye itsanga hora mulitala lyolyo ni birori khitsome ikali abolanga ndina bambula mahema koko, yani panua nafasi yako, bambula nafasi ulimu, bambula umenyanga yaho ichira mahuba katsa kwikora ni mahuba makali. Habolanga ndina yerelitsa tsimbala henao, yani mulihema lienero werelitsa mpaka tsimbala, yani wenya uranga kukumala, yani wenya uranga kukumala werelitsa tsimbala shikire shina atitanga kuhabana banyihi tsikhabi tsitsanga muliye wanje tsimbaraka tsitsanga mweru wanje tsikhabi tsitsanga mhana weru. Abolanga ndina reka huria. Oh, hallelujah. Reka huria shichire bukuli bwabyo bambalitsa vanhu vovole vabambalitse numbore bambalitsa vole bambalitsa lihema lyolo yakuna tsimbala liritsa tsimbala henao abolandi ni hole ndina ni nyole ndina shikira ari nuburi aritsanga bukuli walio, lakini Nyasaye ubora ndina reka huria shichira bukuli walio rambitsa mikoye chocho nuti nyinya vikingi vemyenio, yani unombe lihema lyolyo ligalilo lyolyo makao koko ulombe kabe strong, ulombe kabe nitsingulu kirichika bulayi shikira shindu shikali shitsitsanga kwikholekha mbola mugobo lwasolokha bakabolanga ndina shichira ulitsa khubambalilitsa mutsimbeka tsiosi mipaka chocho. Oh, hallelujah. Khurumikira Nyasaye ukalitsanga nokhupanwa mipaka. Khurumikira Nyasaye unyala khubambula mundu. Khurumikira Nyasaye unyala khutsulira bandu bebe. Abolanga ndina bitsukhulu bobo balitsa khumenya khandi mushibana shebandu bitsimbye tsindi. Yani imagine kalakanaho mundu ali nabula bana, mundu ali mukumba lwaranga khuimba lwimbo kule lwimbo atakunyola kali bitsukulu batakubaho. Oh, muri yabanje sinashe wenda Nyasaye sinashe murema Nyasaye werunu siboloshi ngala kumurema Nyasaye oyo wali mukumba atakunyola bitsukulu barulahena hikira wibula bana bitsukulu barulahena hikira wakasizo indeye babolanga ndina khandi matala kabali ni baraka kalitsa kuba nabantu banyishi matala kabali ni baraka kalitsa kuba nabantu banyishi yo bantu bali balekha litala lyoli alekwa litala lyoli lyanyakana litala lyabantu bali balitsalawa bantu babira basutsa bare bantu babira babolanga khali bantu ingeyo ndalola khale babira khali hango umundu babona litali lihunyanga halufirulanga indamanu babona buchafu bantu bachafuka litala lyakoyana litali umasikini yani khali mbola nikhuba babona lero bikamena lero nabatsiena lero nabakhola ndina khali kuba litukhi hango bandoli khali malika unyola bantu bikhale bikwenyi bamonya litala lyolyo babonana nakhole ndina wabone wile nakhole ndina narangire hena mulwe nitsikubore ndina abolanga ndina litala lindili bulamu bandu litsakho banene bandu litsawisula bindu litala lindi bula myandu litsawisula myandu litala lindi bula bulamu litsawisula bulamu litala lindi litsiwa litala yabalwale litala liminyakano emundina litsakho litala liyafendai bandu nabachende binjira mwitala barula bandu biyafendai bitokana chichende chinjira mwitala chirula mundu wanje nzurore sukuna lisubira olilinyakana libanje libondina hekula lwimbo ranga lwimbo lwimbo lumulechi lwimbo lwitsomi Nyasaye lwimbo lwubora ndina.
Hulechi kila Nyasaye alina kutse nizuratu kulindi labana ba Israeli bali na Musa bakatoka kunyanza batuka kumwisho imberi wabo inyanza iliyo pande mu nende pande mundumu bikulumiriyo shibanyara kwiruka katawe shibanyara kutse imberi shibanyara kukeroka inyuma hikiri inyuma wabo ijeshi ya Farao libalonde kutsimbiriyo libalonde kumalibiri yengamba kumira bali ni biuchi bali ni kuki bali ni marimo bali ni mishale bali ni ura bali ni silaha bali ni farasi babalondanga bana ba Israeli nibachenyana khole ndina nibakatuka kumwisho nikaloleka kubo kuli bana babandu batuke kumwisho lakini Nyasaye naranga Musa nabora Musa shina shuli na shombohono Musa nabora Nyasaye ndinende iraboshi anjenda nganayo ipakora anjenda nganayo nambora Musa ukule iraboshi yoyo nyoro manya humazi naraye manya humazi ibanjeri bonangadina Nyasaye uli mwikulu Nyasaye mihono mihombo Nyasaye mirumiro mikito Nyasaye miujiza yarombera bana b'Israeli injira mu mazi ya kari mu nyanza nibanyola injira oyukananga ubona injira tawe nizikubona nina Nyasaye wanirwaza huyu analomba injira hakari ya mazi unabiramu na maadui wowo chana unyola tawe injiri banjiri bonangadina abana ba Israeli wamanya nibabira mu nyanza nibambuka muchera batera muchera rundyolo na adui bayita ninje mazi yako Nyasaye yamanya namuhudika Nyasaye namala nizikubona nina adui wowoyo Nyasaye atakumala adui wowoyo atakuhunikwa nende mazi kanyasaye mwene ukakupana netawe ibayenza wa Nyasaye bolanga wirugere undole lipo moyo Nyasaye bolinundina ukayenza muno chibaba kuna chatawe ibayimba rekula zinyimbo ukayenza uchayi baba kuchaya tawe rekula zinyimbo ukayenza bindi baba kuna wiwe tawe rekula zinyimbo tanga umwibira Nyasaye ibanjeri bolanga nina bana ba Israeli nibakaruka batiri injera hundiyo batuku nucherewa hundiyo nibishe muka inyuma shibalo la adui tawe nibishe muka inyuma shibalo la sifarasi tawe nibishe muka inyuma shibalo la marimo tawe hallelujah nibishe muka inyuma shibalo la adui tawe hey muzukwa malikuwa muzukundi yakawa ibanjeri wananganina Miriamu vayema na ukula zitamburini Miriamu yanama ema na ukula manyanga nibabukula zinduma nibabukula vitindi nibabukula ebukhana nibabukula vyosi vyombo vimuziki babukula marimba banza bukhana ichira balolika Nyasaye akholi muni wanje nondina Nyasaye atakhola shigolwa sinayimbala mpula mugobo rekula lwimbo nokubona Yesu wa nyanza yarungalikobi yalinyamboa umusalaba nasinyenyanga umwiyamira horenje mirimo chayalaka Yesu wa nyanza mwami wa nyanza kachirambore Yesu wa nyanza yarungalikobi umusalaba rekula lwimbo Yesu mali urungalikobi umusalaba rekula lwimbo Nyasaye umali kubiritsa Nyasaye umali kubiritsa mujiza ko kuitanga rekula lwimbo itara litakukasa rekula lwimbo ikatara litakuhomera rekula lwimbo Nyasaye atakubambagelitsa rekula lwimbo Nyasaye atakuchimbula rekula lwimbo miujiza chitanga rekula lwimbo wonyo bitanga rekula lwimbo Nyasaye watoto hudolanga Isayi numulilanga hamundi subire wikekule lwimbo subira wimbira Nyasaye nuulitseka mbolanga subira wimbira Nyasaye rekula lwimbo mune wanje rekula lwimbo lumulechi ibanje libonanga dina Miriamu batera nitsitambulini nitsifirimbi nibinumbi data kuimbe lwimbo Nyasaye babona dina Nyasaye ukulechere Nyasaye ni watoto Nyasaye ni wakirikali
kulina bandu tukule rundina nimala kuiwatsatsa abantu lwimbo luya lwimbo lomira mubimba loli lwimbo luya shibimba lwimbo lukhulu tawe bimba lwimbo lwinjera injereha wikuchera shibimba lwimbo lo Misiri tawe Misiri khali bimba lwimbo tawe Misiri shiri shabakolanga balitsa mulirira Misiri shiri shabakolanga balitsa muliteseka bachinga matofali basamba matofali bakola ikasi barumulo biboko balira batu batsiula batu banyakana munwe wanje yari injerekeyo wanyakane sana lakini Nyasaye ahuambukitsa muchera ahubora ngandina bambalalitsa litalo lyulyo yenyanga kuinjiramu yenyanga hola mahuba kuchenya yenyanga hola birorekitso nani bakasira muchera bakambuka bamanya banyola lwimbo luya Nyasaye wetsa lwimbo luya bakulangingi mukumba lero tsanga kunyola bana bakulangingi mundu mutaka lero tsanga kuba mutachiri bakulangingi mundu useless lakini sasa utakuba useful shikira Nyasaye atakola muchiza Nyasaye ukasite Nyasaye hola katoto abonanga dina nakakulia ulitsa kuleka kuherwa tisoni ubula kuenda moyo shikira shulitsa kuherwa tisoni tawe ulitsa kuibirira tisoni tewabiriramu mushiri mubuka ulibula kuitsukutsa butinyu warulamu nuli mukhunza khali mulonji wowo maritsanga mulonji wowo ne musatsa wowo lira lyenye ne mwami Nyasaye wimikanda chilihe Nyasaye mtakatifu wa Israeli ne mwamini wowo alinilira Nyasaye wabandu vosi vumushibala lira lyenye Yesu Kristo musubire kayakola kumusalaba kawe lwimbo luya kayakola kumusalaba narunga boni bobo kawe lwimbo luya ureke bintu byosi Nyasaye urutsa muhali ulimu akubika muhali ndindai Nyasaye urutsa mulitara liminyakano akubika mulitara lindai akubambala litse akuhebana akuhemyandu akuhemindu uchendera kumbindi bandu bachenderamu uchendera kumitokeja bandu bachenderamu anzo lolakali pigipigi onyene mula shikira shetani yali yakuboa lakini tukole nundina akule uli mule muri Yesu Kristo yabo benyanga Nyasaye benyanga huokoka benyanga witse wisuna imichiri nakusala niwe ukamala kusala niwe ukabe likanisa rai ingo iria likanisa libekitanga Yesu ne Nyasaye likanisa libekitanga birwatanga Yesu kuteso koywe kuyiro koywe kukotsa koywe kurerwa nukusimukoha yene ne injili yene ne gospel utsimulikanisa neno Nyasaye kulinde akukase kusale papa yeruli mwikulu mwami Nyasaye kali wakabona mahomale shichira mundu ya wanje oyo unyabere minyakano uyo wabere muri henda moyo ngoye Nyasaye mukaloha nyanga Nyasaye likali toto liro litsomye kukaya ko kutsanga hora muri ya wanje tsanga muchingula no kumuhora mahomale shichiruli Nyasaye mwami Nyasaye yababashire kuhona myoyo chabo bashire kunyola wokofu Yesu basaliranga ubenuka nokanyanga myoyo chabo maubayira makanisa wakanyala kunyola bikulebe kiroho babebanyala kutuha nokubiruha muroho Nyasaye liro litsomye lihero yali Nyasaye ulinde studio rinu ulinde baba inziri bose basaliranga bakasitse mwami Nyasaye wikule milyango mirai mwami likali baba tsi family tyabo tsikasitse bakora mahomale shichiruli Nyasaye yakomate kusabanga kusubira muri Yesu Kristo Nyasaye weru uli mikulu amen muri wanje Nyasaye kase Nyasaye kulinde inamba yanje ni 0711104256 nyala hoko pera umolome niwe mahosale niwe Nyasaye ngoye Western Nyota TV hanu niyo karibu mwami karibu Mungu